Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Emine, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars videosunda karşınızdayım. Şimdi ben maça girdim. Direkt öldük ya. Neyse tekrar Mobi'ye geri dönecektik. Şu arkadaşı besleyelim. Evet arkadaşlar, şimdi menüye döndüm. Şimdi burada benim 4 tane sandığım var. Ben bunu 5 yapıp geleceğim arkadaşlar. Şimdi ben videoyu durdurayım, bir savaşayım birazcık. Şu kupayı da yükselteyim. Boya doğru gelmeye çalışayım. Arkadaşlar geliyorum ben hemen. Evet arkadaşlar, şimdi döndüm. Baya bir savaş yaptım. 5 tane de kupa yaptım şurada. Bir de şu karakter geldi. Önce bir savaş kutularını açalım. Açıyoruz, bir şey gelmedi. Supercell bana bir şey vermiyor ya gerçekten. 100.000 kupam var ve karakterlerimin 5 tane elmas verdi, iyi. Bir şey vermedi bana Supercell. Şuradan da bir boyu alalım. Neyse ki artık 3000 kupaya da geldik. Evet arkadaşlar, kardeşim şimdi yanımda hapşırdı. Çok yaşa. Şimdi arkadaşlar savaşçılarda şunu yükseltelim. Evet, şu boyu bir deneyelim. Yanımda kardeşim var. Şunu da yükseltelim. Seviye 6 oldu. Bu arada arkadaşlar, kanalıma abone değilseniz abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı sakın unutmayın. Böyle videoların devamını istiyorsanız yoruma yazın. Sandık videoları. Şu an bir hesapta sandık bayağı bir biriktiriyorum. Evet arkadaşlar, şimdi savaşıyoruz. Gerçekten çok güçlü bir karaktermiş. Beğendim bu karakteri. İyi vuruyor, iyi gerçekten. Deminden beri yıldız oyuncu ben oldum. Şunları biz alalım. Şunları biz bir alalım. Sen dokunma. Daha hiç ölmedim arkadaşlar şu anda. Lan sen kimsin? Hadi topla onları. Kaç sen. Ve arkadaşlar yendik. Gene yıldız oyuncu benim. Bu arada dışarıdaki seslerden dolayı sizden özür dilerim. Dışarıdan sesler geliyor da. Arkadaşlar dediğim gibi kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, like atmayı sakın unutmayın. Bu arada ileride küçük bir çekiliş yapacağım. Çekilişte Brawl Stars hesabı vereceğim. 1000 kupalı. Öyle düşünüyorum daha, yani daha başlatmayacağım. Öyle bir şey düşünüyorum. Yani
Buna katılmak için bu çekilişe o internet gitti. Abone olmanız ve yorum yapmanız, güzel yorum yapmanız ve like atmanız gerekiyor. Ona göre ben ilk like atanı, güzel yorum yapanı ve abone olanı, ilk abone olanı şey yapacağım. Evet arkadaşlar. Bir de arkadaşlar ilk abone olanın yani derken like atanın, en fazla like atanın ismi videoda çıkacak. Bir diğer videomda değildi. Birkaç diğer videomda ismi çıkacak. Gene yendik arkadaşlar. Şu rütbe 5 yapana kadar savaşacağım ben. Maçımıza girdik şimdi. Bir tane gidiyor ya. Bir tane gidip geliyor. Oo. Bir tane gitti ya. Hayır be. Şeyli öldü. Evet arkadaşlar, kusura bakmayın dışarıdaki seslerden dolayı. Yanımda kardeşim var. Kardeşim öksürdü. Ve yendik. Gene yıldız oyuncu benim. Evet arkadaşlar, rütbe 5 yaptık. Dediğim gibi kanalıma abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı sakın unutmayın. Çekilişe katılmak için zaten size detaylar söyledim. Abone olmayı, like atmanız ve güzel yorum yapmanız gerekiyor. Baya bir kupa kastık. Nasıl oldu gördünüz mü? Biraz daha kasalım mı acaba? Neyse. Hadi görüşürüz. Hepinizi çok seviyorum. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.